ɛmɛ lɛ bɛɛr Jinub diaal. Ci jɛn bä kɛl ci wi̱i̱ jiɛn ŋuan jɔk ca ji̱ wi̱i̱ lɔw Nuäär. East Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl kiɛ jɛ kɛɛliw. I̱ kɔamnikiɛn diaal ko̱r biɛɛl i̱ ko̱r diaal. Ca nhialikiɛn diaal ca ji̱ wi̱i̱ lɔw Nuäär. Nɔmɔ mëëdan larɛ Mundɛŋ. Weth ni tuëë lɔw mëë ni rɔl mac. Lɔw la rɛy di pi̱w, lɔw la rɛy di cäŋ, lɔw la rɛy di cäŋ, lɔw la rɛy di pi̱w. East Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl kiɛ jɛ kɛɛliw. I̱ kɔamnikiɛn diaal ko̱r biɛɛl i̱ ko̱r diaal. Ca nhial i̱ ko̱r diaal ca ji̱ wi̱i̱ ko̱r jam. Nɔmɔ mëëdan larɛ Mundɛŋ. I̱ kɛn jiök ɣɔaa ti tuɔɔk ni wi̱i̱ Nuäär. Mäni bɛy ɣɔaa ti tuɔɔk ni wi̱i̱ Nuäär. Nuäär la ji̱ wi̱i̱ pi̱w, Nuäär la rɛy di cäŋ, Nuäär la rɛy di cäŋ, Nuäär la ji̱ wi̱i̱ pi̱w. Shabab Jizira, shabab Pangak, shabab Ayod, shabab Pangak. Guya kuma, shabab Jinubia, Jijan Bakel, Jijan Wanjo, Kajuya Pangak. East Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl kiɛ jɛ kɛɛliw. I̱ kɔamnikiɛn diaal ko̱r biɛɛl i̱ ko̱r diaal. Ca nhial i̱ ko̱r diaal ca ji̱ wi̱i̱ Pangak. Nɔmɔ mëëdan larɛ Mundɛŋ. Lat kɛn da̱ŋ wäl tiɛp kɛn nɛn lat ɛn diaal kɛ wa̱ny wa̱ny. Nuäär la rɛy di pi̱w, Nuäär la rɛy di cäŋ, Nuäär la ji̱ wi̱i̱ pi̱w, Nuäär la ji̱ wi̱i̱ cäŋ. Greater Nasir, Greater Maiwut, Guya Kuma, the Bel Jinubia, Jijan Bakel, Jiwi Jenwan, Jiya Juya Gati, East Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl kiɛ jɛ kɛɛliw. I̱ kɔamnikiɛn diaal ko̱r biɛɛl i̱ ko̱r diaal. Ca nhialikiɛn diaal ca ji̱ wi̱i̱ gat ki̱i̱t. Nɔmɔ mëëdan larɛ Mundɛŋ wi̱i̱ ki̱i̱r yɛn ɛ dual ba ko̱ kɛ yan piny. Nuäär la ji̱ wi̱i̱ pi̱w, Nuäär la rɛy di cäŋ, Nuäär la rɛy di cäŋ, Nuäär la ji̱ wi̱i̱ pi̱w. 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 Kun nhial kɛn piny bar kui̱ kɔn, mɛ ji̱ dɔ̱ diaal a maat kɛ kɔmɛ. Dɔ̱ diaal lo̱k ɛ Nuäär nɛy ti bɔɔl, lo̱k ɛ Nuäär ɣöö nɛy ti luaal, lo̱k ɛ Nuäär. A ɣöö nɛy ti caal, lo̱k ɛ Nuäär. La cɔl ɛ cɛ ta̱n ɛ kɛn ciaŋ bä rɔ wi̱i̱ buɔ̱m Nuäär ɛ pa̱ny bi nɛy kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni Nuäär. Cɛ ta̱n cɛ wi̱i̱ cɛ di luɔ̱ŋ kä wuɔ̱c. Ɛ buɔ̱m Nuäär ɛ bɛ̈k ɛ Kuoth Nhial cɛ rɔɔda gɛrɛ cɛ dee cäŋ ɛn ɛ pay. Mi ɣöö ba bi cäŋ lɛp ni lɛp bi pan. Cɛ rɔɔda gɛrɛ cɛ dee cäŋ ɛn ɛ pay. Mi ɣöö thiaŋ bi pay lɛp ni lɛp bi thiaŋ. Kueth kɛ Kuɔr wä duël gɔ̱. Kɛ Samuel Gatwec Jaŋ Kulan kɛ Nyaŋ Riɛl Col. Kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Dɛŋ Luth Bɛnthɔn Kuany Lat Jɔr. Cuarɛ kɔm mi cɛ jaŋ ni wal. Ɛn täämɛ ca kɔk kuar ya liɛt. Wela ɣöö i̱ Tut Diɔ̱k kulɛ tuɔɔc wi̱i̱dɛ. Tut Diɔ̱k dueerin ji̱n dee kui̱ wek kä East Africa cuëc dee jɛ wä nɔ. Yɛl ɛ di bam ni thok dueerin kɛ ŋui̱ ko̱o̱r riaŋ yɛl ko̱o̱r diaal. Cu lɔ nuɔ̱ɔ̱r kɛ cuëc. Yɛl nyɔk rin ji̱n dee kui̱ wek kä North Africa kä Egypt cuëc dee jɛ wä nɔ. Yɛl ɛ di bam ni thok dueerin kɛ ŋui̱ ko̱o̱r diaal. Cu lɔ nuɔ̱ɔ̱r kɛ cuëc. Tut Diɔ̱k cuɛ dual cuɛ rɔl ŋuɔ̱n wec dualɛ cuɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ a ga̱a̱c kɛ yɔ kumdɛ pɛn. Ɣöö kuany ɣöö jiɔ̱ŋ ɣɔ̱k wi̱i̱ la wi̱i̱ kum kuäärä. Wi̱i̱ cam na kɛ pät bä mi jiääk bi riaw. Ba ilam ma kar kɔ bi kɛ riaw i̱ kuɔ̱ŋ. Ben tiw dɔ̱a̱ŋ a bä raar ɛ ciëndan ni li̱c. Kuɔc dɔ̱a̱ŋ ɛn Panjal kɛ kui̱t kɛnɛ lɛr ma yɛn di̱t kɛnɛ yua nyaŋ ma yom dɔ̱a̱ŋ kɛnɛ muc cuɔl diaal. Ɛ ɣöö bi rɛm cɔl jiɛn kuany ɛ kuɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱r i̱ wal. Ko̱o̱k diɔ̱k kɛn cɔl Kueth kɛ Kuɔr wä dui̱c gɔ̱. Kɛ Samuel Gatwec Jaŋ Kulan kɛ Nyaŋ Riɛl Col. Kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Dɛŋ Luth Bɛnthɔn Kuany Lat Jɔr. Cuarɛ kɔm mi cɛ jaŋ ni wal. Ɛn täämɛ ca kɔk kuar ya liɛth. Wela ɣöö i̱ Tut Diɔ̱k kulɛ tuɔɔc wi̱i̱dɛ. Tut Diɔ̱k dueerin ji̱n dee kui̱ wek kä East Africa cuëc dee jɛ wä nɔ. Yɛl ɛ di bam ni thok dueerin ti te muec ko̱o̱r riaŋ yɛl ko̱o̱r diaal. Ku kui̱ jam kɛ cuɔ̱c la ca bap kɛ jɛl i̱. Wä nyɔk riɛm ji̱n dee kui̱ wek kä North Africa cuëc mu bɛɛl ni tur bɔra wä nɔ. Yɛl ɛ di bam ni thok dueerin kɛ muec ko̱o̱r riaŋ diaal. Ku kui̱ jam kɛ cuɔ̱c la ca bap kɛ jɛl i̱. Ku jiök cuëc ruan cuëc ruan ruan wec jɔlɛ. Cuëc cuɔ̱ŋ ya ga̱a̱c kɛ yio̱w kumdɛ pɛn. Kɔ kuany wä jiɔ̱ŋ wä mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Wi̱i̱ cam na kɛ pɛn. Kɔ mi jiääk bi riaw. Ba ilam ma kar kɔ bi pɛ riaw i̱ mɔ. Apollo mal ma di̱i̱t mal ma palä. Apollo mal ma di̱i̱t mal ma palä. Gaŋ ɛ thiäŋ ɛ jɛn kɛ̈t ɛ kä, ɛ la diaal kɛ gat kɛ̈t ɛ kä. La wäär kɛ jakä kɛn kuɔl muɔ̱ɔ̱n. Gaŋ ɛ thuk duel i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ ɣöö bi rɛm cɔl jiɛn kuany ɛ kuëë buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri wal. Kɛ kuëë diɔ̱k kɛn da̱ŋ Kueth kɛ Kuɔr wä dui̱c lɔ̱k. Kɛ Samuel Gatwec Jaŋ Kulan kɛ Nyaŋ Riɛl Col. Kɛ William Nyuɔn Bany kɛ William Cuɔl Dɛŋ Luth Bɛnthɔn Kuany Lat Jɔr. Cuarɛ kɔm i̱ cɛ jam ni wal. Ɛn täämɛ ca kɔk kuar ya liɛth. Wela ɣöö i̱ Tut Diɔ̱k kulɛ tuɔɔc wi̱i̱dɛ. Tut Diɔ̱k dueerin ji̱n dee kui̱ wek kä East Africa cuëc dee jɛ wä nɔ. Yɛl ɛ di bam ni thok dueerin ti te ko̱o̱r yɛn diaal. Ku pan gak kɛ cuëc. Wä nyɔk rin ji̱n dee kui̱ wek kä North Africa cuëc Egypt wä nɔ. Yɛl ɛ di bam ni thok dueerin kɛ mi ko̱o̱r yɛn diaal. Ku pan gak kɛ cuëc. Tut Diɔ̱k cuɛ dual cuɛ rɔ̱t ŋɔm wec duɔlɛ. Mɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ a ga̱a̱c wä kumdɛ pɛn. Kɔ kuany wä jiɔ̱ŋ ɣɔ̱k mi la wi̱i̱ kum kuäärä. Wi̱i̱ cam na kɛ pät kɔ mi jiääk bi riaw. Ba ilam ma kar kɔ bi riaw i̱ mɔ. kɛ kɔr wä dui̱ wä. Kɛ Samuel Gatcuɔt Yaŋ Kulan kɛ Nyaŋ Run Rial Cuɔl. Kɛ Run Luac Col mal ma di̱i̱t, Luac Col Kuɔl mal ma di̱i̱t, mal ma di̱i̱t. Thank you, thank you for coming, thank you. Thank you, Nyaluak Nuɔrɛ, Nyaluak Nuɔrɛ, thank you, thank you. Thank you, Luak Nuɔrɛ, thank you, thank you. Ram mi share jɛ, ram mi share jɛ. Yɛn mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔ. Taban mi lial ni jɛ la lial music daru than na la bä kɛ let ni walɛ. Bi kulɛ bä wen ni, ɛŋu mi ci rɔ lar. Bikɛ bä thiec kä wen ni, ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä news kɛ ŋunä. Then bä news bä kɛ nyɔk repeat bɛ time bɛ naŋ. Ɛ jɛn a lial ni to music. Mal ma di̱i̱t lɔŋ Luak Nuɔrɛ, mal ma gɔaa lɔŋ Nyaluak, mal ma di̱i̱t lɔŋ Nyaluak Nuɔrɛ, mal ma di̱i̱t lɔŋ Nyaluak Col Bol, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma gɔaa lɔŋ. Ya, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ. Lual Thɔr, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Lual Thɔr, Lual, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Yɛn ɛ diaal ma nɛy ti kɔn in ci ciötkiɛn wä nhiam ti kan ɛn mi nan kɛ ɣöö ka ruac tuɔk mi te mi thim muɛŋ kɛ kam yɛn diaal. Cɛ gɔaa, cɛ na cop kä 91, cɛ cikɛ ŋuan 91, cikɛ kui̱. 91 kä wakä mi gɛɛr a thok bi̱i̱l, kɛ nɛy ti ŋuan. Mi nani bä lar yɛ, jɛn ɛn. Nani wä jɛn ɛn, min ben ŋa̱raar kɛ pɛth cɛ bi jääny kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ bä ci time cɛ wek kɛ wä. Kä ay wä wä ni mɛ ca ker ca ku jɛn kuɛn lɛn ni music alɔŋ ku jɛ thiak kɛ gualɛt, kä music ca ku. So music mɔ ikɛ ran kɛ tikɛ thin mi ca ijiɛ ti ruac, ma ruac ikɛ di gua music, lakin mi ca ijiɛ ti ruac kɛ telephone. Ba imuc kɛ ticket. Kɛ ticket ni mɛr kɛ mi ŋar kɛ license ni na ŋar ti cikɛ la gɔw. Jɛn ca report ɛn wä ni ni ɣä gɛrɛ kä wa mɛ ruac ca report tɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti ya report kɛn ka iwa wä ni cɛ jɛl. But I'm not gonna talk about it 'cause go̱n ba ŋä dis moral kɛn ba wee wä ca la bol yɛn bɛ ruac kulɛ päl. Kä ca bi jiɛ kɛn. Ca bi jiɛ kɛn. Was dhal was mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Nɔnɔ cɛ kɛn ba cɛ tɛn ŋua lɛl kɛ ba ca duel dual kɛn. Cɛ yɛ ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ yɛ ner kä Ethiopia. Cɛ yɛ ner dhɔran kä Uganda kä kɛm kä Biala kɛnɛ kɛm nan te kä Arua. Cɛ yɛ ner kä kɛm ni kɔn diaal kä Kenya kɛm dan in di̱i̱t. Cia music jɛ nɛn kä ciak ni panan ni kɔn ca kɛ thakbalu thin. Kä kɛm dan kä Kenya. Cia nɛn kɛm in di̱i̱t. Ka kumɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛn thin, kɛm ci na kɔn jiɛn thin, mi ci na kɔn luä. Tɛ nɛy ti ŋuan ti te ŋunɛ, te kä Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Australia, jɛ ina kä ka kumɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ gɔaa ka kumɛ ɣöö cɛ exit mi gɔaa lɔŋ mɛ ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ luäk kɛ kɔn. Cɛ ner kä ka kumɛ kä Panyido, cɛ ner kä Panyido, jɛn kɛmɛ ben nɛy thin kɔn a dɛn. Jɛn exit kul te dee tuaŋ. Jɛn bus of people to come to United States a lot, nɛy ti ŋuan kɛn. Ba kä Panyido, kä Cɔrkolɛ, rol buini ci na ben thin alɔŋ. That's the bus of 98 kä 97, 99, yɛ bek na 2000, kä Panyido. Kɛm ni diaal, dimä bä, ci na ben thin, cɛ na kɔ luɔ ben dimä rol buini. Kɛm ni ti niw ni rɛ thar pam, kɛn thaŋ kɛm ni cɛ lɛr kä mal, jɛ nuɔ diaal ti a thar pam. Cɛ lɛr kä mal, wä thin diaal ti a thin tɔ. Ŋɛn dɛ muɔr run dɛ tɔn du. Cɛ lɛr kä mal kä Egypt. Cɛ lɛr kä mal kä Libya. Garɛ Libya, thaban yɛn garɛ Libya, tiakä mi nan in cɔalɛ community dun, kä Libya dhɔr in cɔalɛ Tobrus, kɛnɛ dirɛ, kɛnɛ Trablus. Ko kɛn ala da̱ŋ nɛ kɛ Tobrus kɛn Trablus. So nɛy ti kɔn in, ko tiakä na yɛn la ja̱ na kä information na. Amäni yɛn dhɔl kɔn in cia cop kui̱ yiër bä. La ja̱ na kä information na wunɛ nɛ, ci na cop kui̱ yiër. Kä mi tɛk ri ti tuɔɔk bä bia jɛ la na. Nɛy ti kɔn in te kä Chad, bia na li kɔn tiakä Chad. Bia na la lar lɛr wä kɔn nɛy ti kɔn in te kä Chad kɔn nɛy ti mɛnɛ kä te nɛy thin wuni. Nɛy ti kɔn in cu, ti cɛ wä cuɛt kä Chad kɔn in ŋuala wä kɛ cuɛt cɛ bi raar kul ca rial kä. Bi raa lɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ni bɛ na lɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ni nɛ diɛ luɔ̱c cɛ ri mi cɛ jutan kɛ dhɔl tekɛ Cat kɛn nyier ti go̱o̱r kɛ luɔ̱k kɛn kä Cat. So kä ti Cat. Wänä mɔ kä Sudan tanɛ kɛ dhɔl nyin ŋuan kɛnɛ nyier nyin ŋuan ti tɛ kui̱ mi wee dup na la jäl kɛ na cɛ duɔp bi lar kɛ duɔp jɛn cɛ lan duɔp kɛl. Kä cɛ jiɔ panɛ jɛ wä duɔp inan in jiɛc kɛ rɛ jan wänä mɛ nak kɛ na thin ja̱a̱ŋ duɔp jiɛc yɛ. Mɛ ci jiɛn kɛ duɔp rɛ jan mɛ mɛ. Nak kɛ na thin ja̱a̱ŋ la duɔp mɛ la wä kɛ dhɔr in cɔalɛ a derɛ mɛ. A biɛ yɛ duɔp mɛ la wä kɛ wi̱c a biɛ nhial nɛ mɛ. Nak kɛ na thin mɛ cɛ tɛ duɔp mɛ bia gɔl jɛ wi̱c a biɛ mi nɛ bia gɔl kɛ duɔp mɛ rɛm nɛ ba tɔ kiɛn ti derɛ gɔaa. Lakin ma kɛ bia wä kɛ Kordofan nɛ bia lɛ wä jäl rɛy di̱t mi. Kɛ wä jal ɛ duŋ kuɔth. Jal kɛ duɔp ba biɛ ilɛ a jɛ lɛ gɛr nak kɛ na thin. Kɛl ma bä lar ŋuan nɛ nɔ nɔ. News ti kɔn ben raar kɛ wä ci na ci cop kɛ 110 canɛ gɔw. Duɔp news ben raar. Ɛ wä ca wun kur ca käp ɛ kac wun kur ŋot ɛ ka̱n ɛ käp. Wun kur ka jɛ käp. Wun kur ka jɛ käp. Dee tɛr kɛ dee kumɛ. Wun kur ɛ in te thin jɛnɛn tɛkɛ riɛk kä wun kur. Wun kur puɔ̱nydɛ pany ɛ duŋ janä. Ɛ wun kur ɛ duŋ janä. Ɛ dhɔr janä nɛ wal ɛ wun kur kɛ dhɔr mi la cɔal ɛ kɔ kui̱ mi kui̱da kɔ thiek kɔ la kui̱ mi. Mi bi ku wä kä Kordofani bi ku wä kä Jubal Nuba mi. Thiek kɛ nɛ ŋäcnɛ yɛ ma̱c kɛ jɛ naath in kui̱ mi ŋa̱c jɛ lak ti ŋuan in kui̱ mi wun kur. Kɛnɛ ɛn wun kur puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ ciötkiɛn ŋa̱ckɛ kɛ ɛ gaa lɔ̱ŋ ba kɛ jɛ kä ŋäc ŋuɛnɛ. Pee minɛ pek janä. Ŋa̱ckɛ jɛ cual jɛ dhɔr janä mi danɛ pek janä ŋa̱ckɛ jɛ wun kur. Lakin tɛ̈t pee diɛn kui̱ mɛ kɛnɛ rac wun kur kɛ rac kɛ gua̱th tin ni kɛ gua̱th janä. Pee mɛ nɛnɛ kuni la wuth, sorry, ci caba kɛ ni kɛ mat bia palä kä. La wuth na kui̱ kä kɛn ja̱ŋ la bot kɛ wun a kui̱ janä kä nuɔrä kä kɔkɔn ji̱ paŋ la bot kɛ wun a kui̱ janä mi ci ɣɔt tekɛ nyɔc. La wuth na kui̱ janä. Cu kui̱ mɛ nɛnɛ kui̱ tɛ̈r mɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kui̱ tɛ̈r na kä pa buɔy ɛ bä cɔɔr. Ŋa̱ckɛ jɛ kui̱ tɛ̈r na kä pa buɔy ɛ bä cɔɔr ŋa̱ckɛ jɛ. Ni kui̱ mɛ nɛ mɛ bä kä pa buɔy yɛ ŋa̱ckɛ jɛ. Ko̱n kui̱ mɔ kɛ liw ŋäcnɛ yɛ. Ɛ bä kä pa buɔy bi bä kä tuŋ bi ben cɔɔr nɛ dhor tɛ̈r tɔ ŋäcnɛ yɛ kɛn diaal. Cu dhor tin nɛ kɛ dhor janä ca raan. Cäŋ ci na wuthin ci nuɔrä wuthin cäŋ kɛl kɛ bi na lɛ wä nyuthin is fine, lakin te ram mɔ kɛ gua̱dɛ ŋa̱cnɛ rɔ̱dan. Na cäŋ cia ga̱a̱c ɛn kɛ cia tɛɛr yɛn kɛ la kä mi raan cuɔn mi nan lon lon ni jɛ ku mi la la wä guan nɛɛnɛ mɛn gua̱dɔn la wä kui̱ janä. Ɛnɔnɔ whether ba lɛ bä mac tɛ̈r te di mɛ kɛ ci tɛ̈r tɛ buɔ̱m kɛ ba pal tɛ̈r dɛ. Ɛ dirɛ ɛ ja̱a̱ŋ a ŋuäk yɛn bɛ go̱r kɛn da̱rä bɛ go̱r kɛn tɛ̈t kɛn ja̱a̱ŋ ba ku lat kɛn cɛ mɛ go̱r kɔŋ wɛ lakin kä wut te dee thin bi nɛ juɔc bi nɛ wä nyuth thin kam lɛɛr ɔ. Ram mɔ ciɛ claim jɛn cäŋ kɛl ɔ mɔ ci win kä kɛ mɔ bi la ruacdɛ. Nɔnɔ ŋotdɛ ka garɛ ka kä juɔc, garɛ ka kä juɔc, garɛ kɔn ka kä juɔc. Kä wun kuur ŋot kɛ thin ka kä juɔc. Rɛy lɔ kä thuɔp cikɛ ben kɛnɛ jäl. But nyin kɛn a raar kɛ ŋuan raar thɔŋ mi, but kɛ kɛn cop kä Kobɛ. Kobɛ ka yɛ käp. Ram mi wi̱c jɛ muɔ̱yɛ kɛ thɔm, ram mi wi̱c jɛ ya Kobɛ käp, ka yɛ jɛ Kobɛ, ka yɛ käp ɛn Kobɛ. Thilɛ Kobɛ mi ya käp. A jɛn dee lar yɛn ɔ, cɛ duɔth kɛ 10 minute. Kobɛ ka yɛ käp. So Kobɛ ka yɛ käp, ram jɛ ya Kobɛ käp ka yɛ käp. Kui̱ wänɛ mɛnɛ cɛ rɛ mi ca jiɔ nyan dɔ wänɛ mi nan wänɛ yɛn ba tia jɛnɛ yɛn nuɔrɛ jɛn ji̱ Nasir, especially ji̱ Kany. Lap ga jiɔ tia jɛnɛ, jiɔ Kiir, tia jɛnɛ kui̱dun ɛmɛ. Tia kui̱ ɛmɛ, tia kui̱dun ɛmɛ. Cuɔ diɛl kɛ ram a gɔrɛ. Tia kui̱dun ɛmɛ. Cɛ jɛn, tia kui̱dun. Kui̱dun ɛmɛ guɛy jɛ gɔaa. Ko jɛ nani ci te kɛ ɣöö ca rɔl ɛmɔ moral thin. Ɛn kɛ yɛn ji̱ Kany kui̱ ɛmɛ, kɛ yɛn Gaa-jiɔ ciakɛ lɛ moc kɛ moral mä tɔt. Ɛn ji̱ kum, ɛn ja̱a̱ŋ ciakɛ lɛ moc kɛ moral mä tɔt. Jɛn ya rɔ thuɔr kä ruac kɛ thok nuɔrɛ kɛ thok ja̱a̱n. Ci gaat nyiet ja̱a̱n ya rɔ man nɛrɛ kiɛn. Kɛ gaat nyiet kɔn ca rɔ mar gual lenɛ kiɛn. Tanɛ ko̱r kɛ kɛ. Min dee lar yɛ, ɛ jɛn very, very, very accurate information. Thilɛ Kobɛ mi a käp. Kä thilɛ dhɔr mi cɔalɛ Adira ɛ wun kur mi ca käp. Kä Nasir bä kä Ulaŋ ŋut ɛ kä kɛ ni cop kä Ulaŋ kä Ulaŋ. Ɛ ka ni cop ɛ kɛn jɛ nan ci kuäär ɛ ci gat a wur yal dolar cɛ bä raan nan ni ya ni di Jenaro cɔl kɛ Jenaro. Kä na leny kɛ Jenaro ni gat Nasir kɔn ca ni ɛ kä Adira pe Ulaŋ pui̱ mi gua ca waŋ kɛn leny ni di Jenaro kɛn jɛn kuɛlɛ wä kuɛ condemn, wä condemn tɛn kä Jubɛ. Ɛŋɛ ni kuayɛ condemn mɔŋ kur mɛ cɛ jɛ kä warɛga dɛ mɛ cɛ gɔr nan ka ɛn kuɛn gɔa ɛn puɔ̱nydɛ dolar rut cɛ warɛga gɔr ŋɛ ni liam mɔ ca näk ni naath ɔ ɛ kuayɛ condemn. Kuŋu condemn. Dolar kä ŋi̱i̱c kɛn ja̱a̱ŋ wä wäkɛ kä wi̱i̱ mäc wi̱i̱ kɛ na jiɔ na cuɔr tëë mäc. Ɛ gaat ɛ kɛ cikɛ na ci tekɛ mäc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä tɔ cikɛ ben ja̱a̱ŋ wi̱i̱ mäc tɔ. Kä ji̱n i̱ wä yɛ mäc kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Min bä la̱r yɛ a jɛn nɔnɔ a jɛn wä nɛnɛ. Ɛ yɛn gaat ɛ ji̱ käny. Ɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r ɛ la bä la ready. Kɛn walɛ mɛ kɛn ɛ run kɛ muɔlɛ. Ujum jɛn ɛ ŋut ɛ wɛ kä yɛ ja̱a̱ŋ kɛn ɛ thol kɛ rɔ̱t yɛn ɛ bikɛ ben kä yɛ kɛn lar kɛ mobilization ɛn wä bikɛ ben ba wä pua̱r ɛn dhɔrun. Ɛn ɛ ji̱ käny ba wä pua̱r kɛn dhɔran ɛmɔ kä ji̱ käny ɛmɔ kɛɛliw ba pua̱r. Ɛ cu yɛn gar Pangak ɛ tiak standby. Kä wä nɛnɛ ɛ tiak kɛ ko̱r rial rɔ̱ kä bä. Mani yɛ gal lɔ kä rial rɔ̱ kä ko̱r tɛ thi̱n ɛ wän cɛ bi jiön yɛ wala yɛ bä kɔn can tëë ko̱r no kan ciɛ wä can tëë ko̱r kɔn tanɛ ko̱r. Different between can tëë ko̱r kɛnɛ wä tanɛ ko̱r. Different between wä canɛ tëë ko̱r kɛnɛ wä tanɛ ko̱r ɛ wä ti la dääni kɛ kɛ thuŋ nuɔrä. Ɛn wä canɛ tëë ko̱r ɛmɛ ken ɛ ben. Banɛ wä canɛ tëë ko̱r ɛ lɔkä canɛ tëë ko̱r kä Akobo no mɛ ken ɛ ben. Ɛ wä tanɛ kɛ ko̱r. Ɛ wä tanɛ kɛ ko̱r ɛmɛ tanɛ thi̱n. Nɛn tanɛ thi̱n ni kɛ 2013. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam ɛ walɛ mɛ. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam kä Nasir. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam kä Akobo. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam ɛ Pangak. Ɛ kɔn ga̱a̱c ni duɔ̱ɔ̱r tanɛ ko̱r. Kɔn tanɛ ko̱r. Ci teni kɔn kɛ ko̱r kɔn tanɛ ko̱r ni kɛ 2013. Raan ci la bä bunɛ nɛ kɔn ni tanɛ kɛ ko̱r ni tɛt pany kɛ ja̱ŋ nɔ. Ja̱ŋ tanɛ ko̱r kɛ kɛn ni kɛ 2013. Ba tha̱a̱ŋ a ga̱a̱c kɛ jɛ kɛn. So nɛy ti kɔn in ci wä kuc jäŋ cɛ ri mɛ cɛ la cuɔl a diɛɛr ɛ kɛ. Cuɔr kɛ la nuɔ̱ŋ ɛŋ a wä la cɛ wä kuc jäŋ a cäŋ bumɛ yɛr ɛŋu bi kuth nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ka̱m kɔn. Ram mi bumɛ te kui̱ a mɛ rom gal tan ni jɛn mɛ mi janaza mɛ darak. Ram mi cɛ wä wä ni mi ɛ mi la cual kɛ janaza mɛ darak. Cɛ jɛn a dead man walking. Ram mi ca ite kui̱ janɛ a dead man walking. Cɛ la cual ɛn ni a man walking, no, a dead man walking. Ram mi te kui̱ janɛ a dead man walking. Cɛ la cual a man walking, a dead man. Kä ma woman, a dead woman walking. Kä ma a girl, a dead girl walking. Kä ma a boy, a dead boy walking. Mi lar kɛ wur yalɛ wur kuny bäkɛ lɛ run ɛn fani nɛ fan bäkɛ ma run bäkɛ kul nuŋ lar kɛ wur kuny nɛ. Ɛ tɛkɛ ti cual ɛ aŋuɛmlɛs. Ti yɛ cɔl cɛ nyirɛ mu ciör aŋuɛmlɛs. Ɛ aŋuɛmlɛs ni lo ni wee ɛ nyam mi thi wuɔth. Ɛ aŋuɛmlɛs kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thok ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ wul jɔ yɛn yɛn aŋuɛmlɛs ni yɛn nyɛ ja̱a̱ŋ kɛ aŋuɛmlɛs ni. So ti yalɛ tɔ kɛ fani ni. Ɛ run kɛ run waŋ run. Ba report ni kä ti kɔn i̱ ci ben kä ŋä run ba kɛ report. Ɛ ma ji̱ ram ma ti kɛ willing kä wunɛ ni. I̱ Sweet B mal mi di lɔŋ kä London, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di lɔŋ kä London. Ɛ ma ji̱ ram ma ti kɛ willing kä wun bi gaat ti kɔn in te kä gaat ti kɔn i̱ ci dee gak kä matɛ. I̱ bi kä luä ɛ mi ŋot kɛ kä Kampala. Ɛ kɛɛl kɛ nyan ciɛw. Ɛ kä nyan ciɛw cɛ contact nan cɛ gɔ̱a̱r contact cɛ reply run bäkɛ nyuɔth yɛ mɛ contact ti kɔn cɛ reply ma telephone cɛ ja. Kä wä ram mi go̱o̱r luäk bɛ luäk ŋän run bɛ luäk dee run bɛ ja. Kɛnɛ luäk ɛ nyimandan kɛl mi ci yio̱o̱k kɛ ja cɛ wä kä wä ga̱a̱dɛ tɔ. Ja kä South Dakota. Ɛ nyamay cɛ yio̱o̱k kɛ ti jɛ nan dhiec cɛ kɛ receive ka thi̱n kä capdä. Yio̱o̱k kɛ ti jɛ nan dhiec nyamay, yio̱o̱k ti jɛ nan dhiec nyin nyamay kɛnɛ thi̱n kä capdä run bäkɛ nyɔ nyuth yɛ bäkɛ ja run kɛ yio̱o̱k kɛɛl bäkɛ jɛ kä ga̱a̱dɛ tɔ. Kɛ run waŋ run bäkɛ jɛ kä ga̱a̱dɛ tɔ wut ɛ pany walɛt dee kɛ ja mi nan bat walɛt. Nyamay cɛ gaat ko̱ŋ in mi an kam yio̱o̱k ran cɛ ŋä yio̱o̱k ti direct käm ni kɛ ŋä la nan kɛ direct tuɔl gua̱ndiɛn. Ca ila go̱o̱rɛ wun nɛ bä ŋɔa bäkɛ käp. Ta go̱o̱rɛ na thiaŋ cäŋ ca ja̱ na thiaŋ cɛ jɛ kä math in nyin ŋuan bia guic bɛ bɛ run bɛ thuɔr yɛ bia guic ko ta ruac kɛ telephone fany run bɛ thuɔr yɛ bia guic. Kɛ wun nɛ nyin kua screenshot ko la mun arab mun tam lo ta ŋa cɛ yol el nɛ ŋa cɛ yol no. Cu nya kɔŋ ci yio̱k kɛ ja̱ cɛ wee yio̱w ti kuɔr bikɛ wä kä waya mi piny cɛ rɔ nyɔk wee yio̱w ti kuɔr jɛn nya kɔŋ. Ɛ ni nya kɔŋ ɛ man bal man nya lith. Ɛ man nya wurä cɛ wee yio̱w ti kuɔr bikɛ wä kä waya mi ni ji̱ waya mi. Cɛ ti tekä wun tuur cɛ wä yio̱w ti kuɔr bi wä gaa lɔkä. Kä ram la ja̱ yio̱w rɛy lɔkä, a ka̱n ɛ jɛn ɛ cia liŋ ci tekɛ mɛc kɛlɛ. So nɔnɔ, bä wee mɛ rial kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ŋän mi a ŋä jɛ kä duɔ̱ɔ̱r raan cɛ ŋä juɔ̱c ti̱ti̱ kä wänɛ kɛ wur mi cɔalɛ John Jal. John Jal kä Seattle. Cɛ wee bɛ yio̱kɛ, tɔmɔ bɛ luäŋɔ, bɛ kueŋ kä Cash App, bɛ pay ŋä thiec Cash App din dinä. Cɛ kam Cash App, Cash App dee cɛ kam jɛ kɛ wä nɛnɛ jɛ nɛnɛ bɛ duunɛ bɛ ŋun kä mɛ jɛ White Army. Ɛn ram la ŋun duunɛ according direct guanan cɛ direct thin, bɛ lar kä bɛ direct guethdɛ, mi nan cɛ direct thin. So there is nothing ma ba lɛl and then I will keep it, no. Mɛ thilɛ jɛn guamɛ wɛ thin bi jiö nyun kä tin ram mi dan go̱o̱r ta go̱o̱r ka jɛ bi guanan ba direct thin bi lar. Min dee nyɔk a lat jɛnɛn. Yɛn garɛ Pangak mɔ ɛrɔ kɛ ram mi cɛ kɛ ruɔt. Ruɔt, ɛ nan ɛ ruɔt dholɔ kä mɛ, min te rol buny ni min a la wä nɛy ti kɔn in teri la wä kɛ moc kɛ yio̱w. Mɔ ɛrɔ kɛ ran in ji̱ Pangak kɛ ram mi gɔaa mi bi te contact kɛ na kä social media. Ba la jakä duɔr bɛ duɔr bɛ cuɔp bɛ na bɛ nɛy ti kɔn in ca luäk bɛ kä wä thur bɛ duɔr bɛ cuɔp cɛ rɛ kɛ mi la cuɔp kɛ jɛ ruɔt. Kɔn ji̱ ram ma kɔn ni wä duɔr mi ca kɔ thop ba kɔn in ni ca kɔ thop. Ɛ mi nhɔk nɛ yɛ ko kɔn nhɔk nɛ yɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ cu gua̱n mi nan ca ka̱m jɛ. Wi̱ci ca wä cieŋ ni ciaŋ ka wa̱i̱ ni cuɔr a but ɛ nhɔk nɛ yɛ ni ɣöö ba kɔ lia̱a̱ nhɔk nɛ yɛ ni mi rɛ bä la lat di naath ciɛ ɣöö nhɔk ni ɣöö lia̱a̱ ni kɛ no ɛ ɣöö raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lär ba ka̱m duun mi cɛ lär. Ɛ mi nhɔk nɛ yɛ ciaŋ mi a ŋi̱i̱n a ka wa̱i̱ tɔ̱ pɛc mi wa̱n lär kɛ yio̱o̱ mi yɛ mi ka lät ni 1 hour mi wa̱i̱ ɣöö mi̱th ca bi ka̱m ŋa 1 hour mɔ kɛ ɣöö cäŋ al bɛ lät. Cäŋ ci ŋal bɛ lät kä ci kee let. Ba i̱ ka̱m let in ci kee kɛ cäŋ kɔm ben i̱ ji̱n a wäl dhol kä ci wä kee let ba wä kɛn kɛ gua̱n i̱ kee kɛ ji̱. Kä mi ci ŋal ben mi ci kee i̱ ŋal ben ba ka̱m ji̱n a gua̱n an ci kee kɛ jɛ. So nɛnɛ ca no̱ŋ nɛ ba ji̱ wä rep kä ba ji̱ näk a dhun ɔ. A jɛn dee kuɛn yɛn a yɛn a news jɛn wun nɛ, wun kur ka jɛ käp. Nɛy ti kɔn in go̱o̱r an Cash App mi wi̱i̱ rɔw jiɛ gua̱a̱ biɛ gɔ̱rä kä Messenger bi jɛ WhatsApp dämɛn bi Cash App dämɛn kä käm jɛ Cash App du ti̱ti̱ bi wä kɛ ŋa̱ ti̱ti̱ bi wä kɛ ŋa̱ bi kɛ rial kä. Mɛ ti kä Australia, Zanuba mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ nyathɛn. Ɛn jɛ närä kun ca ma närä kun ko̱r mɛ wialɛ wä ri ko yɛn nyathɛn cia cuy ɛlɔŋ cia cuy ɛlɔŋ kɛ luäk närä kun. Nyathɛn da̱rä wä Zainab kɛnɛ nyimanɛ Fatmɛ. Luakä närä kiɛn cia la näk ti nyin ŋuan wä nyathɛn la mɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔn rɛy nuɔrä. La yar ŋä ni ji̱ jiɛn ɛ nyathɛn la yar ŋä ni ji̱ jiɛn ko wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Näru ɛmɛ kuɛl an cɛ nan yɛn jiɔ ciɛ närä dɛ kɛ nɛy ti very important. Näru nyathɛn. Kɛnɛ cu malnä kɛnɛ nyiɛ jɛ la lakin la yan kɛ ji̱ jiɛn ba bikɛ but na jakɛ ji̱ a yɛn ca kuɛɛr in wärä puc lakin la yan kɛ ji̱ jiɛn ba wä nɛnɛ duŋ närä. So ram mä te duŋ närä mä ciɛ näru mä yɛ kɛ miɛr bi kuɛɛr. Ɛn jɛ lakin la kui̱r kɛ nyathɛn ca jiɔn yɛ nyathɛn bia kuɛɛr ko la kui̱r yɛn ciaŋ gua cia la mi cia la lɔar kɛ jɛ bia duŋ duŋ nan bia rialikä bia la nyɔɔ rialikä. Ɛn te ri pany ŋänɛ go̱rä ran kä gar ti kɔn te piny. Kä garä Pangak ram mi gɔaa mi bɛ kä la naŋ ɛ ŋɔa bikɛ cup ɛ gua̱diɛn gat ti kɔn te ko̱r cä ŋa̱c kɔn i̱ ŋuan ci wä ko̱r. Ni la ja̱a̱n ɛ yio̱w tha̱a̱ŋ kiɛn kɛnɛ rɛy ko̱r cä bakɛ ilɛ dɛ gɔaa. So yio̱w ti kɔn la jɛ kä ji̱ Pangak kɛnɛ kɛ ŋa. Mi wa̱a̱ ram mi gɔaa wä jiɛm ɛ bikɛ cuɔp kä White Army. And then bakɛ rialikä bakɛ wä ko̱r kä ti kɔn guɛc kɛ kɛn ba rial ɛ nyin kiɛn kä. So kä duɔ̱p ben thiakä kä kui̱ mi dee duɔ̱p Jubal Nubɛ nin thiak. But thil ram mi gɔaa mi cɛ ni ŋa̱c pɛmɛ ti kä Jubal Nubɛ mɛ mi dee kulɛ thiek kɛ North Pangak kui̱ wa jɛ ram ti kä Paguer bɛ lɛ jiɛn kä Paguer bɛ lɛ wä ben thil duɔ̱p mi ben kɛ jɛ kui̱ mi. So the same thing wakɛ jɛ kä Juay Bor bɛ lɛ jiɛn kä Juay Bor bɛ lɛ wä ni kui̱ yiër na ŋu lakin mi wä ti ram wa jɛ kä Jubal Nubɛ and then bäkɛ ja kɛ garä ti kɔn ti te nhiam thɔŋ mi wa ran jakä kɛn. Ɛ dee ŋi ca raan da mɛn nyin kɔ tiɛ kɔn ɛ ca lat kɛ mɛ cäŋ a rial kɛlɛ käm ni jɛ ŋa̱ and then bäkɛ thop. So jɛn di lar yɛn nɔnɔ, South Dakota, ci nya may cɛ jɔɔy thin cɛ yio̱k kɛ ti jɛ ran dhiec cɛ kɛ ŋun a pan cɛ wä yio̱k ti luaak kɛ gaat ti kɔn te kä matɛ. Gaat ti kɔn te kä matɛ yio̱k kɛ daa ti jɛ ran dhiec bäkɛ jak kɛnɛ nyin kä te jiɛ tɔ bäkɛ jak run. Kä run bä wakɛ ja̱ run bɛ nyɔ nyuth receipt yɛn. A jɛn di lar yɛn cɛ pee wänä kä news ko bɛ ka̱a̱c käp kä wun kur ka̱a̱c käp. Kä gaat kä dhɔk ŋuɛnä kä Nasir ka̱a̱k kä joc. Na thin ɛ na ci la bä bay bä gɔ̱a̱r ŋɔak kä social media ca wɛɛr ɛmɛn ɛ käm a media bä kä kɛ. Ba kɔn lɔc an ti nhial ɛ wä ca wɛɛr ɛmɛn ɛ käp ɛ kɛn ja̱l ca wɛɛr ɛmɛn nyɔk ka ba kɔn duay dual. Ma jɛn ko̱r. Ɛ ko̱r la liɛw rɔ bi wä ŋän ni ko̱r ŋän ni ko̱r lar kɛ wut dan kual jiök arɛ ca ŋa̱t wum ya kueer. Ɛ wä lar jɛ rɛ bal wä yɛ ŋä kueer kä bal wä yɛ kueer. So jɛn ta̱a̱ den ko̱r. Ɛ te na riɔp riɔp cuɔ la diɛɛr thi̱n. Ɛn wä mi ca nyin kiɛ dhop kä media kɛ ɣa̱r thor kɛ ɣa̱r biɛn ɛ kiɛn kɛ däbap ni kiɛ däbap ni kiɛn kɔn ca kɔn na juey kɛ mɛnɛ. Mi wa na juey bɛ lar yɛ. Ba yɛ bɛ juey kä ca kɔn lɛ jɔw. Ca ba admin ca kɔn juey ni mi wa kɔn juey. But mi ka kɔn juey cɛ yɛ dee mi pär ji̱ a kɔn juey ka kɔn juey. Kɛ ɣöö thilɛ mɛ ka̱r rɔ wany guey nan tɛn thi̱n. Jɛn bä bi lar yɛn ɔ kɔn i̱ ŋuan guɛc kɛ media kɛn ca thur i̱ ŋuan wi̱c ja̱a̱k ca jäkä media tɛ̈t kɔ tɛ̈t bä pɛl kɛn. Tɛ̈t bä kɛ na yɛr kɛ kɔn ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä, thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Mɛn ɛ ja̱a̱k ca thok nuɔ̱ɔ̱rä diɛn ŋun nɛn. So nɛr kɛ kɔn ɛ kɛn wä kɔn lat ɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱r lat ɛ thuɔ̱k media lat ɛ lat ɛ thuɔ̱k thi̱n dat media diɛn ɛ kac kɛɛliw ŋa̱cnɛ jɛ. Ko ca ko kac diɛn a lɛl kɛ kɛ ŋa̱cnɛ jɛ canɛ bi lɛ käp ɛ la mi di̱i̱t. Dee yori yɛ ko̱r kä wun kur ka ɛn ɛ käp kä Nas kä dirɛ kä Koba ka ɛ käp kä garɛ Nasir kɛnɛ garɛ Wulaŋ ka kä Joc. Diɛn dee lar yɛn nɔnɔ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.